Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 14 tarík Februari 2021, añí Nur Habu Alom. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé Kiristan ókkole yó sendal fura gorér, burka surka findi. Tarar boitta tara dahá no za fán. Asóle Kiristan en hoór ítara, e lendi Kiristan no. Tara dola burka findi, aró oinno kissú goijjé, tara yó sendal fura gorér, tarattú yó de asé. Dec lager en hoódde. Decót sóiyi zin asé, sóiyi gorá forer en hoódde. Tóile dimokresire tarattú yó zorurot, insaniyotore laina goré de ítarare. Naiberor mazé Cainar embesir muúntu zaiyóre sendal fura goijjé, Naiberot gorédde eçé. Raciar embesir muúntu zaiyóre sendal fura goijjé. Cóngsa ókkole, eskulot fonná foredde fuain ókkole. Raciar embesir muúntu zaiyóre sendal fura goijjé mani tuáñra bor háiyore ítarare dec thiya gorai rakódde, tarar átor mazé pawar di rakódde en hoódde. Sóiyir uzu zaito no dódde. Hé antas goríyore Raciar embesir muúntu yó hortal goijjé, sendal fura goijjé. Ar Cainar embesir muúntu yó sendal fura goijjé. Sendal fura gorédde ítarar fiçottí dhoóñr maincór hát asé. Murubbi ókkole héen hoitó sá, zarar hát asé, héen hoódde óile, eçe fúañti CRPH hoódde uggúa, zibá niki NLD r 300 MP ókkolor bútotti basiyóre 15 zon loiyé, hé 15 zone duniyair loiyóre taalukat goríbolla buliyóre NLD r mazé. Toi Ma Prupru hoódde híbare zimmadari diyóre de asé ham gorér en hoódde. Fiçottí zetará sendal fura gorér, hítara zaga mozin zai zai keéngoríyore gorí farer en hoódde, woktóre keéngoríyore borabor goríyore. Dhañs goróiya óite cúru goríyore, nas óiya, ar de asé hoto dóilla decór bútore manúic asé. Goru rattilota cúru goríyore palimen foijjonto beggún rastat aigiyé. Faribó né tará decóre abbar cenjing aníyore rasta íbar loi zaiyóre? Biccác gorá no za. Kiyólla manúic foóila 2-3 din hórtal goríbolla, taráre kosúri goríbolla Bormar militarittú uggúa cis asé. Ítara boóut bosór kélai aiyér dé. Manúice kosúri gorók, kosúr gorók, ain báñgok. Ain báñgiyóre zudi muúmikká zadde óile, ítar ain báñga bái noó asé. Hórtal goró. Hórtal gorá báiyoré yá héçe neta honnúa asé, elaka yíanor mazé dhoóñr honnúa asé, ítare dóri féler. Hórtal goittó te hoiyé nohó yían nosár, tare dóri féler. Golai. Tattú nakottí uggúa, mukótti uggúa thip loiyóre tare eri der. Eddin dui din baade. Héndilla hórtalor muúntu ze táke tare dóri féler, modot gorédde ze táke tare dóri féler. Tóile tara ene manúic rasta uore boi roiyé, kissú maincé hoódde añára ek mac fán nolamiyúm en hoór. Ek mac no, sórkare hoódde 2 mac nolamis. 2 mac fán tui rasta uore ták, hábi honti buzá zaibou. Háibolla notáile, anna summa ana, fottí zon hamot gólibi goi. Toóu duñrai dañrai sar, mani, sórkare zeddúr osá foré eddúr osér, íin bát háiyoré osér dé, fulic fiyadaye ziín osér, híin bát háiyoré osér dé, thaime thaime duwóm di di, dithi di diyoré. Fulicot mazé honó bana cóoror manúic loiyé dé no, gañgor manúic loiyé. Elóm ola sai, wasta sai, elóm ola sai, dicar micar sai, demak ola sai, héilla héilla gín loiyé dé. Gorár fulicoré, fulicor átot manúic mara háile híballa moddima yó gorér. Ítara bekuaicca manúic mariyó nofarer, tarár zanor uore hótara asé. Sorkargiri gorédde militeri. Tóile Keyab Reni hoódde, Keyab Renir mazé, Re Teppo Wong bóle 247 zon, 240 zon, kintu 57 zone pablikor fóte mili giyói. Yar ekkene 52 zone foila pablikor fóte mili giyói. Hát tula cúru goijjé de tin ong. Hé tin oilla party ziín asé, hítararé de yá dóri félaiyé. Toi Lain Kormor immá de aijjó de asé hát zon en hoóra, hát zon hoór na, hát tuwa hoór. Tóile Lain Kormor immá de asé aijjó, hát zone de asé pablikor fóti join ói giyé en hoór. Toi aró óibar asé decittar fóti. Tar mani fulic ókkol udda no saár, en hoitó saár duwa. Fulice saár no saár hín honó forók no foré. Kiyólla forók no foré de? Fulic hoóde hín, hínor pawar sair borator ek borat. Ítara amoror gulam, militeri amor goríbo, tara hínoré fúnibo, fulic óilde héddur. Fulicor dhoóñr darga. Militeri amor goríbo, fulicor héddur foijjonto fulice fúnibo de. Toi ítara de asé pablikor fóti milok goi, no milok goi, fulic tok goi, osubida nai. Hókumot dui tarar átot, militerir átot na. Hítara eri dile na, ítara mili gile goi na hamot de. Tara de no miler hono. Tóile Bormallai ham goríbolla UN ottí, de asé, Thomas Andrews, Andrew hoódde híbare, de asé Bormallai zibá ham goríbolla bóliyore, Bormar mamalaré átot loiyore zimmadarir mazé diyé. Íte oinno oinno decór bout bicí muckil accíl, ronda monda decór hoódde zeçé ze bicí jenosaid óiye dec híinoré foijjonto, de asé mamalaré te karwai goríyore mumikká loizai faijjé, yián loizai no farer. Lekin taré zimmadari diyé, te de asé Bormare átiyar besedde ítare yó kontrol goríbolla, ar de asé hoiyé deri, muké hoó deri wa. Ar de asé, Bormar loi taalukat gorédde, bizinis gorédde, hítararé ósiba. E ottó toçé manúic mori zargói. Oçé manúic mari féler. Eçé, de asé átiyar besedde, te átiyar uite kiniyóre golai félaiyé, átiyaror micín golai félaiyé. Toi eçé ar kittú ladde? Battú aró beci boddi loite hoódde né. Oçé asé de ín loi maredde, yade loizai loizai mara no forer. Yián dec no né, militeri no né dec yiánor. Héçe ziín asé, híin loi maredde. Thomas Andrew hoódde decóre de asé, átiyar besede hítararé bon goríbo, bizinis gorédde hítarar loi híinoré bon goríbo, ar de asé militeri nuksan gorédde híinoré karwai goríbo, goríbo de, oçé mani mori zargói. Aggúa aijja ar uggúa maiyafua zibá niki Nebiyor mazé, Mammiya Sue Kain hoódde zibá maiyafua uggúa, Sue Kain hoódde maiyafua uggúa zibá niki, de asé matár mazé robar bulet maijjé buli hoiyóre, felastikor bonduk maijjé, en hoiyóre de asé zibá uggúa, hoóra, ibá de asé felastikor bonduk maijjé de no, ibá dairek, de asé bonduk maijjé de, dairek maijjé de bonduk. Toi bonduk maijjé de híin, dhaktor ókkol udda, militerir opozit ói giyé de, uldho ói giyé de, kissú dhaktor militeri gín ki óibo né, kissú militeri uldho ói giyé de, héndilla dhaktor íne riport nelai diyé de, ibáre dairek guli mara giyé de. Tóile no sóole, militerire, IPR no sóole, hoóde dairek ibáre ki gora giyé de, guli mara giyé de, en hoódde. Robar bulet no, ibár matáttu guli faiyé, en hoódde riya. Toi ei aittú de asé, yíanoré, mamala yíanoré bicí solai loi zar, yíanor bútore bare bicí atar Amnesty International hoódde zibá, bicí mamala yíanoré de asé, guli mari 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 félai de yíanoré bicí solai loi zar, en hoódde. Toi hás gorí dhaktor ókkole no sóole de cis yíanoré. CRPH hoódde NLD r 300 loiyóre zetará niki, 300 MP ttu 15 zon basiyóre ziíne naingan dhaka loi sueni goríbolla buliyóre goijjé, mitinor mazé tará uggúa mocuwara goríyóre zibá uggúa komiti banaiyé CRPH buli hoi, híbare, híbaye de asé, militeri loi mokoddima goríbo en hoódde. Ma Pru Pru hoódde híbaye hoódde ki, military lai añára zará niki anathíng gorí felaiyé, hítaralla mokoddima goríyum, hoçé goríbi de tui? Ítara hoódde sáte ki decór baáre yó goríyum, decór bútore yó goríyum, military lai mokoddima goríyum añára. Military lai mokoddima goríyum. Toi ibá óilde uggúa kéla. Ibá óilde uggúa kéla. NLD sorkar táito, añáralla NLD sorkar táito gom óito, yá uggúa, NLD sorkar nái de aró gom óiye, yá uggúa. Kiyólla en hoilé, ICJ mazé uggúa zibá hátta hátta string-enza tulá foribó, 6 mac baade baade, ibár mazé de asé NLD sorkar baza accíl beci. Ítarar torfótti ham soillíl, ítarar nize baze de asé, ítarar loi hoçé no faredde táile añárar loi miliyóre solail. Toi íba military ye mukammel hoói faijje, étalla buliyóre bekkúnore dóriyóre hammán gorí diyé. Ar gorí diyé de héçe bútore ítararó sáñt asé, Bormá koumottí, military ókkol, Bormá koum ziín asé, dhaidhoóñr ókkol, íinottí hókumot zaibou din ítara hoói faijje. Mukammol hoói faijje. Hókumot zaibou hoódde hókumot zonosongya zar beci, tar beci. Zonogon zar beci, tar hókumot aái zaibogói. Ítarar átottí gilé goi, tóile fúrai giyói né. Hétalla ítara uggúa decór mazé kanun bañdí raikké dé ki, tin sair zon, kakeri uinji, Bormá sára aní faribóu, Tomaṭa, Bormá sára aní faribóu, aró héndilla duwá sairgúa, baáror loi taalukat, bútoror loi taalukat, héndilla sair zon manúic tuthóile Bormá sára aní faribóu. Bormá iye táa foribóu, éçe uoror manúic ziín asé. Main point or amoror. Toi en hoódde, zodi se ítarar mokoddimar mazé ítarare aré iyu goríbo, en goríbo, en goríbo, honókkan kiccú óile military power homi gilé goi, zará búthe bec fa, tará roi zaibói goi. Cis íba Aung San Suu Kyi ye mukammol hoói fare. Ar añáráre zitai dibolla no, gúri gari tará zitibolla yó saádde. Kélar dui dóilla, kélar duwa. Uggúa óiye dé ki military loi kélar, tarár kanun báñgiyóre decóttar loi solibólla, decóttar loi gom kúa laibó, decóttar loi solibó, í uggúa kélar, ar uggúa kélar dé ki Rohingyar mokoddimar mazé duniyair loiyóre kélar. Dui fóñt. Duniyair loiyóre kélar, Rohingyar mokoddimar mazé. Military re yó golai dibou, Rohingyare yó honó zitaibóu de no. Héndilla honó chance nái Rohingyare zitaibóu de. Toi baki raha nize buzíyore, nizor koumolla, nizolla ki faida óibo de, cis yián bekkúnottí buzí faron saá. Aijjó foijjonto añára dórir, marir, haçir, loir, soir koum. Ezzonor hotá ezzone fúni no fari. Itattú aró uite lidar dór, tui ki fonná foijjós de, ite hoóde tui ki foijjós de, ite hoóde tui ki goijjós de, itattú iín asé, itattú e hálotor mazé añára aijjó así de. E marhala iín, e step iín felaiyóre aró beci asón uore zagói foribó añárar, kiccú faida óite. Buza zadde aksar issá endilla. Aró beci asón uore zagói foribó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.